Kiedy prorok Izajasz odbiera słowo od Boga, mówi do ludzi tak: precz, precz, wyjdźcie stamtąd, nieczystego nie dotykajcie, wyjdźcie spośród niego, oczyśćcie się, wy, którzy nosicie naczynia pańskie. I za chwilę mówi obietnicę, która z tym jest związana. Mówi: oto szczęśliwie się powiedzie mojemu słudze. Będzie nader wywyższony i bardzo wysoko wyniesiony. On najpierw mówi do ludzi: wyjdźcie spośród narodu, który jest toksyczny. Wyjdźcie z grzechu, w którym jesteście. A za chwilę mówi, że jeśli w ten sposób postąpicie, to będzie się wam we wszystkim szczęścić i bardzo będziecie wyniesieni. Wielu ludzi mówi, dlaczego mam rezygnować z takich rzeczy, do których jestem przyzwyczajony, przywiązany. Przecież one tak naprawdę nie są aż tak szkodliwe. I powiem ci tak. Ja w swoim życiu zrobiłem taki rozrachunek. Jak ja zobaczyłem, że Bóg, kiedy ja wychodzę z jakiejś mojej patologii, natychmiast otwiera przede mną źródła błogosławieństw, to ja sobie pomyślałem, mi się nie opłaca siedzieć w różnego rodzaju patologiach. To jest nieopłacalny interes. To się nie opłaca zostać przy czymś małym. Nawet do czego człowiek jest przekonany z uwagi na historię, która go z tym łączy. To się nie opłaca. Ja postanowiłem, że ja w swoim życiu utoruję drogę do Bożych błogosławieństw w moim życiu. Ja to zrobię. Ja wiedziałem, że jestem błogosławiony, dlatego że Chrystus stał się przekleństwem, abym ja odziedziczył błogosławieństwo. Ale ja wiedziałem też, że drogą do osiągnięcia tych błogosławieństw jest wyjście z wszelkiego patologicznego stanu w moim życiu. Bo inaczej nie będę miał kanału, którym to do mnie przypłynie. A tu jest napisane: szczęśliwie się powiedzie mojemu słudze. Nader będzie wywyższony i bardzo wysoko wyniesiony. Ja zobaczyłem, że to nie jest obietnica rzeczy małych, tylko to jest obietnica potężnych rzeczy. Potężnych rzeczy. Ale w zamian za to, że ja wyjdę z tej mojej małości, z tych moich przyzwyczajeń, z tych małych, drobnych grzeszków. Często mnie ludzie pytali: słuchaj, przecież to, co ja robię, to nie przeszkadza Bogu. Ja mówię: Bogu nic nie przeszkadza. Nic Bogu nie przeszkadza. Pytanie, czy to tobie nie przeszkadza? Czy to nie jest zasuwka taka, która jest zasunięta na drodze odbioru potężnych błogosławieństw od Boga? Bo jeśli tak, to każda zasuwka powinna być usunięta. Każda. Nie powinieneś mieć litości dla żadnego kompromisu w swoim życiu. Nie powinieneś mieć litości. Nie powinieneś się litować nad sobą. Nie powinieneś dawać sobie takiej otwolgi wewnętrznej. Nie powinieneś tego robić. Dlaczego? Bo to ci zabiera skarby nieba. Te litowanie się nad sobą. Jeszcze trochę w tym posiedzę. Przecież to takie trudne. Jakie to jest trudne, ludzie? To nie jest trudne. Jeszcze z niegrzeszenia nikt nie umarł. Jeszcze taki precedens w historii wszechświata się nie przydarzył,
że z niegrzeszenia ktoś umarł. Przestałem grzeszyć i to mnie zabiło. Nie. Przestałem grzeszyć i stałem się potężnym człowiekiem. I powiedz dziś przed Bogiem: Boże, ja biorę to. To nie jest dla mnie w ogóle nic, nad czym ja się będę zastanawiał 5 minut. Zostawiam te drobne życiowe na rzecz banknotów spadających z nieba. Zostawiam te życiowe drobne, te małe sprawy, te małe grzeszki ulubione. Wyrzucam te rzeczy ze swojej drogi, bo na mnie czekają skarby nieba według Twoich błogosławieństw, Ojcze. Według Twojej obietnicy, Ojcze. To jest dla Was, ludzie. Rozumiecie? Jesteśmy narodem, któremu się to należy. Tylko Bóg mówi: wyjdźcie z tego, co nie jest tym błogosławieństwem. Wyjdźcie. Jak będziesz się modlił do Boga, powiedz: ja tak chcę, Ojcze. Nie będę się litował nad sobą. Idę po swoje. Idę po moje cuda. Idę po moje błogosławieństwa. Idę po to, co jest złożone dla mnie w moim duchu, a czego jeszcze nie zobaczyłem. Idę po to, co Chrystus dla mnie wykupił na krzyżu. Idę po to, wychodząc z wszelkich bałaganów mojego życia. Nie boję się, Duchu Święty. Nie będę się opieprzał. Nie będę człowiekiem słabym. Będę człowiekiem, który zdecyduje się na to, aby odrzucić wszystko to, co przeszkadza, być mi wielkim sługą Bożym. Hakato korolo do wokotose. Hala madawa katezesi kelery malaha. Halleluja! Wywyższamy Cię, Święty Duchu. Wywyższamy Cię, Święty Duchu. Czcimy Cię, Święty Duchu. Wielki Boże nasz! Mów do Niego! Ty jesteś mi naprawdę bliski. Mów! Mój przyjacielu, i jesteś przecież mi jak brat. Dałeś mi wiarę, dałeś mi pokój, poniosłeś karę i siłę pokus. Z Tobą na krzyżu, Jezus mój, umarło moje ja. I to są fakty! Mój przyjacielu, przyprowadziłeś mnie z ulicy. Nakarmiłeś, rzekłeś mi: nie jesteś sam. Nie jesteś sam! Dałeś mi wiarę, dałeś mi pokój, poniosłeś karę i siłę pokus. Życie trysnęło z Twoich obnażonych ran. Mój Jezus! A więc wielbię, wielbię, wielbię jak się da, późną nocą oraz w samym środku dnia. Demony zwiewają wszędzie, gdzie się da. Jesteś ze mną wiecznie, przyjaźń swoje prawa ma. Halleluja! Mój przyjacielu, chcę wyrazić to, co czuję. Chcę wyrazić to, Ojcze mój! Wytłumaczę, czym jest dla mnie przyjaźń ta. Dałeś mi wiarę, dałeś mi pokój, poniosłeś karę i siłę pokus. Dzisiaj w tym duchu niszczę dzieła księcia zła. Więc wielbię, wielbię, wielbię jak się da, późną nocą oraz w samym środku dnia. Demony zwiewają wszędzie, gdzie się da. Jesteś ze mną wiecznie, przyjaźń swoje prawa ma. A więc wielbię Ciebie, wielbię jak się da, późną nocą oraz w samym środku dnia. Demony zwiewają wszędzie, gdzie się da. Jesteś ze mną wiecznie, przyjaźń swoje prawa ma. Halleluja! Mój przyjacielu, jesteś mi naprawdę bliski. Mój przyjacielu, jesteś przecież mi jak brat. Dałeś mi wiarę, dałeś mi
pokój, poniosłeś karę i siłę pokus. Z tobą na krzyżu Jezus mój, umarło moje ja. Tak było! Mój przyjacielu, przyprowadziłeś mnie z ulicy. Nakarmiłeś, rzekłeś mi, nie, nie jesteś sam. Dałeś mi wiarę, dałeś mi pokój, poniosłeś karę i siłę pokus. Życie trysnęło z twoich obnażonych ran. A więc wielbię ciebie, wielbię jak się da. Późną nocą oraz w samym środku dnia. Demony zwiewają wszędzie, gdzie się da. Jesteś ze mną wiecznie, przyjaźń swoje prawa ma. A więc wielbię ciebie, wielbię jak się da. Późną nocą oraz w samym środku dnia. Demony zwiewają wszędzie, gdzie się da. Jesteś ze mną wiecznie, przyjaźń swoje prawa ma. Jezus! Mój przyjacielu, chcę wyrazić to, co czuję. Wytłumaczę, czym jest dla mnie przyjaźń ta. Dałeś mi wiarę, dałeś mi pokój, poniosłeś karę i siłę pokus. Dzisiaj w tym duchu niszczę dzieła księcia zła. Halleluja! A więc wielbię ciebie, wielbię jak się da. Późną nocą oraz w samym środku dnia. Demony zwiewają wszędzie, gdzie się da. Jesteś za mną, halleluja, więc przyjaźń twoje prawa ma. A więc wielbię ciebie, wielbię jak się da. Późną nocą oraz w samym środku dnia. Demony zwiewają, jesteś ze mną wiecznie, przyjaźń twoje prawa ma. Halleluja! A więc wielbię ciebie, późną nocą oraz w samym środku dnia. Demony zwiewają wszędzie, gdzie się da. Jesteś ze mną wiecznie, przyjaźń twoje prawa ma. Przyjacielu, jesteś mi naprawdę bliski. Mój przyjacielu, jesteś przecież mi jak brat. Synowie i córki Abrahama, dałeś mi wiarę, dałeś mi pokój, poniosłeś karę i siłę pokus. Z tobą na krzyżu Jezus mój, umarło moje ja. Umarłem z tobą! Mój przyjacielu, przyprowadziłeś mnie z ulicy. Nakarmiłeś, rzekłeś mi, nie jesteś sam. Dałeś mi wiarę, dałeś mi pokój, poniosłeś karę i siłę pokus. Życie trysnęło. Szako, dobro, glory, glory. Szakana, prata, kana, prydene, lord. A więc wielbię ciebie, wielbię jak się da. Późną nocą oraz w samym środku dnia. Demony zwiewają wszędzie, gdzie się da. Jesteś ze mną wiecznie, przyjaźń swoje prawa ma. A więc wielbię ciebie, wielbię jak się da. Późną nocą oraz w samym środku dnia. Demony zwiewają, jesteś ze mną wiecznie, przyjaźń twoje prawa ma. Szekina, glory, ho! Mój przyjacielu, chcę wyrazić to, co czuję. A panu mersando da glory. Wytłumaczę, czym jest dla mnie przyjaźń ta. Dałeś mi wiarę, dałeś mi pokój, poniosłeś karę i siłę pokus. Dzisiaj w tym duchu niszczę dzieła księcia zła.
wielbiem jak się da. Późną nocą oraz w samym środku dnia demony zwiewają, wszędzie się da. Jesteś ze mną wiecznie, przyjaźń swoje prawa ma. A więc wielbiem ciebie, wielbiem jak się da. Późną nocą swoje prawa ma. A więc wielbię ciebie, wielbię jak się da. Późną nocą oraz w samym demony zwiewają, wszędzie gdzie się da. Jesteś ze mną wiecznie, jesteś wielkim Bogiem. Przyjaźń swoje prawa ma. Szakido bloka na lara patrę. A więc wielbię ciebie, wielbię jak się da. Późną nocą oraz demony zwiewają, jesteś ze mną wiecznie, przyjaźń swoje prawa ma. A więc wielbię ciebie, późną nocą demony zwiewają, jesteś ze mną wiecznie, a więc wielbię cię. A więc wielbię cię, wielbię jak się da. Późną nocą oraz demony zwiewają, jesteś ze mną wiecznie, przyjaźń swoje prawa ma. Mój przyjacielu, jedyny jesteś mi naprawdę bliski. Przyjacielu, jesteś przecież mi jak brat. Kom, kom, kom! Dałeś mi wiarę, dałeś mi pokój, poniosłeś karę i siłę pokus. Z tobą na krzyżu, Jezus mój, umarło moje ja. Mój przyjacielu, przyprowadziłeś mnie z ulicy. Nakarmiłeś, rzekłeś mi, nie jesteś sam. Dałeś mi wiarę, dałeś mi pokój, poniosłeś karę i siłę pokus. Życie trysnęło z twoich obnażonych ran. A więc wielbię ciebie, wielbię jak się da. Późną nocą oraz w samym środku dnia demony zwiewają, jesteś ze mną wiecznie, przyjaźń swoje prawa ma. A więc wielbię ciebie, wielbię jak się da. Późną nocą oraz demony zwiewają, jesteś ze mną wiecznie, przyjaźń swoje prawa ma. Alcune glorie sfido. Mój przyjacielu, chcę wyrazić to, co czuję. Mów to w wierze. Wytłumaczę, czym jest dla mnie przyjaźń ta. Jesteś zjednoczony z Bogiem. Dałeś mi wiarę, dałeś mi pokój, poniosłeś karę i siłę pokus. Dzisiaj w tym duchu mistrzę dzieła księcia zła. A więc wielbię ciebie, wielbię jak się da. Późną nocą oraz w samym demony zwiewają, wszędzie gdzie się da. Jesteś ze mną wiecznie. Ale byle dekory na prajder na krawędzi. Wielbię ciebie, wielbię jak się da. Późną nocą oraz demony zwiewają, wszędzie gdzie się da. Jesteś ze mną wiecznie, przyjaźń swoje prawa ma. A więc wielbię ciebie, wielbię jak się da. Późną nocą zwiewają, jesteś ze mną wiecznie, przyjaźń swoje prawa ma. A więc wielbię ciebie, wielbię jak
jak się da. Późną nocą oraz w samym demony zwiewają. Jesteś ze mną wiecznie, przyjaźń swoje prawa ma. A więc wielbiem jak się da. Późną nocą oraz w samym środku dnia demony zwiewają. Jesteś ze mną wiecznie, przyjaźń swoje prawa ma. A więc wielbiem ciebie, wielbiem jak się da. Późną nocą oraz demony zwiewają. Jesteś ze mną wiecznie, przyjaźń swoje prawa ma. Mój przyjacielu, my friend, jesteś mi naprawdę bliski. Mój przyjacielu, każde serce otwarte, jesteś przecież mi jak brat. Powiedz Boże, ja nie mam nikogo oprócz Ciebie. Dałeś mi wiarę, dałeś mi pokój, poniosłeś karę i siłę pokus. Z Tobą na krzyżu Jezus mój umarło moje ja. Powiedz tylko Ciebie mam, Jezus. Mój przyjacielu, przyprowadziłeś mnie z ulicy. Powiedz Boże mój, ja nikogo nie potrzebuję, tylko Ciebie. Nakarmiłeś, rzekłeś mi, nie jesteś sam. Halleluja. Dałeś mi wiarę, dałeś mi pokój, poniosłeś karę i siłę pokus. Życie trysnęło z Twoich obnażonych ran. Módl się, jak On by był jedyną osobą na świecie. A więc wielbię Ciebie, wielbię jak się da. Późną nocą oraz w samym środku dnia demony zwiewają wszędzie, gdzie się da. Jesteś ze mną wiecznie, przyjaźń swoje prawa ma. A więc wielbię Ciebie, wielbię jak się da. Późną nocą oraz w samym środku dnia demony zwiewają. Jesteś ze mną wiecznie, przyjaźń swoje prawa ma. Mój przyjacielu, chcę wyrazić to, co czuję. Wylewaj się, wylewaj. Wytłumaczę, czym jest dla mnie przyjaźń ta. Halleluja! Dałeś mi wiarę, dałeś mi pokój, poniosłeś karę i siłę pokus. Dzisiaj w tym duchu niszczę dzieła księcia zła. Siakatara pinalaj! A więc wielbię Ciebie, późną nocą, demony zwiewają. Jesteś ze mną wiecznie, przyjaźń swoje prawa ma. A więc wielbię Ciebie, wielbię jak się da. Późną nocą oraz demony zwiewają. Jesteś ze mną wiecznie, przyjaźń swoje prawa ma. A więc wielbię. Jesteś ze mną wiecznie, przyjaźń swoje prawa ma. A więc wielbię Ciebie, wielbię jak się da. Późną nocą oraz w samym środku dnia demony zwiewają wszędzie, gdzie się da. Jesteś ze mną wiecznie, przyjaźń swoje prawa ma. O kurde, to Jesus. A więc wielbię Ciebie, wielbię jak się da. Późną nocą oraz w samym środku dnia demony zwiewają wszędzie, gdzie się da. Jesteś ze mną wiecznie, przyjaźń swoje prawa ma. Wszelki ciężar zrzucaj z siebie.
Zrzucaj ciężar. Ja przeklinam każdy ciężar nad ludzką duszą. Przez imię Jezus ja przeklinam wszelkie demony powodujące obciążenia na myślach, na emocjach i na ciałach. Przez imię Jezus. Przez imię Jezus. Shakatara lada vakatesene mene ketelere dere benene seila de gloris. Yelo lobrader de Jesus. Duch Twój mieszka we mnie i odnawia ziemię. Życiodajny płynie deszcz na spragnione serca. Chwalę Cię i wielbię Cię, uwielbienia niech popłynie pieśń. Duch Twój mieszka we mnie i odnawia ziemię. Życiodajny płynie deszcz na spragnione serca. Chwalę Cię i wielbię Cię, uwielbienia niech popłynie pieśń. Chwała Jezusowi, który za mnie życie dał. Chwała temu, który pierwszy umiłował mnie. Jezus, tylko Jezus Panem jest. Duch Twój mieszka we mnie. Duch Twój mieszka we mnie i odnawia ziemię. Życiodajny płynie deszcz na spragnione serca. Chwalę Cię i wielbię Cię, uwielbienia niech popłynie pieśń. Duch Twój mieszka we mnie i odnawia ziemię. Życiodajny płynie deszcz na spragnione serca. Chwalę Cię i wielbię Cię, uwielbienia niech popłynie pieśń. Chwała Jezusowi! Chwała Jezusowi, który za mnie życie dał. Halleluja! Chwała temu, który pierwszy umiłował mnie. Jezus, tylko Jezus Panem jest. Jezus, tylko Jezus Panem jest. Chwała Jezusowi! Chwała Jezusowi, który za mnie życie dał. Chwała temu, który pierwszy umiłował mnie. Jezus, tylko Jezus Panem jest. Tylko Jezus Panem jest. Tylko Jezus Panem jest. Jezus. Tylko Jezus Panem jest. Jezus we mnie. Jezus we mnie. Nadzieja chwały. Nadzieja chwały. Chwała temu, który pierwszy. Jezus, tylko Jezus Panem jest. Chwała Jezusowi. Chwała Jezusowi, który za mnie życie dał. Jezus Panem jest. Jezus, tylko Jezus Panem jest. Jezus, tylko Jezus Panem jest. Jezus, tylko Jezus Panem jest. Jezus we mnie. Nadzieja chwały. Nadzieja chwały.
chwały. Nadzieja chwały. Jezus we mnie. Nadzieja chwały. Nadzieja chwały. Jezusowi, który za mnie życie dał.
chwały. Halleluja. Tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale życie wieczne miał. Tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale życie wieczne miał. Tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale życie wieczne miał. Tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale życie wieczne miał. Tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale życie wieczne miał. Nie zginął, ale życie wieczne miał. Razem z wodą. Tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale życie wieczne miał. Każdy. Tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale życie wieczne miał. Tak Bóg umiłował świat, proklamujcie, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale życie wieczne miał. Tak Bóg umiłował świat,
który nie zginął, ale życie wieczne miał. Szuli goli, goli, daj góry, góry. Umiłował świat, że syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w niego wierzy, nie zginął, ale życie wieczne miał. Tak Bóg umiłował świat, że syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w niego wierzy, nie zginął, ale życie wieczne miał. Tak Bóg umiłował świat, że syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto wierzy, nie zginął, ale życie wieczne miał. Tak Bóg umiłował świat, że syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w niego wierzy, nie zginął, ale życie wieczne miał. Tak Bóg umiłował świat, że syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w niego wierzy, nie zginął, ale życie wieczne miał. Tak Bóg uwielbiamy Cię, umiłował świat, Święty Duchu, że syna swego jednorodzonego dał, Święty Duchu, aby każdy, kto w niego wierzy, Duchu Jezusa, nie zginął, ale życie wieczne miał. Tak Bóg, tak Bóg umiłował świat, że syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w niego wierzy, nie zginął, ale życie wieczne miał. Tak Bóg umiłował świat, że syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w niego wierzy, nie zginął, ale życie wieczne miał. Każdy, kto w niego wierzy, nie zginął, ale życie wieczne miał. Tak Bóg umiłował świat, że syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w niego wierzy, nie zginął, ale życie wieczne miał. Tak Bóg umiłował świat, że syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w niego wierzy, nie zginął, ale życie wieczne miał. Tak Bóg umiłował świat, że syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w niego wierzy, nie zginął, ale życie wieczne miał. Świat, że syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w niego wierzy, nie zginął, ale życie wieczne miał. Tak Bóg umiłował świat, że syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w niego wierzy, nie zginął, ale życie wieczne miał. Tak Bóg umiłował świat, że syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w niego wierzy, nie zginął, ale życie wieczne miał. To moc Ewangelii. Tak Bóg umiłował świat, moc Ewangelii, że syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto jednorodzonego dał, aby każdy, kto w niego wierzy, nie zginął, ale życie wieczne miał. Tak Bóg umiłował świat, że syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w niego wierzy, nie zginął, ale życie wieczne miał. Tak Bóg umiłował świat, że syna swego jednorodzonego dał, aby każdy,
wieczny miał. Tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy. Pierścienie władzy. Tak Bóg pierścienie władzy. Umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale życie wieczne miał. Tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale życie wieczne miał. Jezusa. Każdy, kto wierzy. Uwielbiamy Ciebie, Święty Duchu. Święty Duchu. Umiłował świat. Duchu życia. Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy. Uwielbiamy Cię. Aby każdy, kto w Niego wierzy, życie wieczne. Tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale życie wieczne miał. Tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, siła, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale życie wieczne miał. Siła z nieba. Tak Bóg siła z nieba umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale życie uwalniaj wieczne miał. Uwalniaj do ducha. Tak Bóg uwalniaj z ducha. Umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto Niego wierzy, nie zginął, ale życie wieczne miał. Alleluja. Tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, zginął, ale życie wieczne miał. Tak Bóg. Alleluja. To jest w Tobie, w Tobie. Każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale życie wieczne miał. Tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale życie wieczne miał. Tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale życie wieczne miał. Tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale życie wieczne miał. Tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, alleluja, nie zginął, ale życie wieczne miał. Więcej, więcej, więcej! Tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale życie wieczne miał. Go, go, go! Tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby
Halleluja! Halleluja! Szono lokoto, Święty Duchu Władzy, Ty, który włożyłeś pierścienie na ręce Twoich ludzi, wywyższam Cię nad Twoim Kościołem. Szolo rala wakata saja rala raprenene sina des Eloheinu, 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 Shelara lara rapadre de gene de Jesus. Halleluja! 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 Szoli! Hela! Któż jest jak Bóg, ponad wszystko On, wzniosły Jego tron. Góry chylą się, oceany grzmią, Panu dają hołd. Któż jest jak Bóg, któż jest jak Bóg, ponad wszystko On, wzniosły Jego tron. Góry chylą się, oceany grzmią, Panu dają hołd. Chwał Adonaj, odkąd słońce budzi się, aż zakończy każdy dzień. Chwał Adonaj, cały Kościół wielbi Cię, z aniołami daje cześć. Chwał Adonaj, odkąd słońce budzi się, aż zakończy każdy dzień. Chwal Adonaj, cały Kościół wielbi Cię, za nami daje cześć. Któż jest jak Bóg, ponad wszystko On, wzniosły Jego tron. Góry chwilą się, oceany grzmią, Panu dają hołd. Któż jest jak Bóg, jest jak Bóg, ponad wszystko On, wzniosły Jego tron. Góry chylą się, oceany grzmią, Panu dają hołd. Chwał Adonaj, odkąd słońce budzi się, aż zakończy każdy dzień. Chwał Adonaj, aniołami daje cześć. Chwal Adonaj, odkąd słońce budzi się, aż zakończy każdy dzień. Chwal Adonaj, cały Kościół wielbi Cię, z aniołami daje cześć. Chwal Adonaj, więcej, więcej, odkąd słońce budzi się, aż zakończy każdy dzień. Odkąd słońce budzi się, aż zakończy każdy dzień. Chwal
błogosławiony. Adonaj, całej gości wielbi Cię, za łami daj cześć, chwal. Adonaj, odkąd słońce budzi się, aż zakończy każdy dzień. Odkąd słońce budzi się, aż tak kończy każdy dzień, chwal Adonaj. Chwal więcej Adonaj. Uwielbiamy Cię, Święty Duchu. Odkąd słońce budzi się, aż tak kończy każdy dzień, chwal Adonaj. Cały Kościół wielbi Cię, za aniołami daje Cię. Wzywamy imię Twe, wzywamy imię Twe, jak zatnij dawnych, Święty Duchu, jak zatnij dawnych. Wzywamy imię Twe, wzywamy imię Twe, wzywamy jak zatnij dawnych, Jezusie. Wzywamy imię Twe, potężny władco, wzywamy imię Twe, Panie Wszechrzeczy, Jezus. Wzywamy imię Twe, wzywamy imię Twe. Wzywamy imię Twe, więcej, więcej. Wzywamy imię Twe, więcej, więcej. Wzywamy imię Twe, wzywamy imię Twe. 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 Oh, oh. Wzywamy imię Twe, wzywamy imię Twe. Wzywamy imię Twe, wzywamy
Jezus! Wzywamy imię Twe, wzywamy imię Twe, Jezus! Wzywamy imię Twe, wzywamy imię Twe. Do końca moich dni uwielbię imię Twe. No. Do końca moich dni uwielbię imię Twe. Halleluja. Do końca moich dni uwielbię imię Twe.
Adonai. Słońce budzi się, aż zakończy każdy dzień. Chwal Adonai. Cały Kościół wielbi Cię, z aniołami daje cześć. Chwal Adonai. Odkąd słońce budzi się, aż zakończy każdy dzień. Chwal Adonai. Cały Kościół wielbi Cię, z aniołami daje cześć. Chwal Adonai. Odkąd słońce budzi się, aż zakończy każdy dzień. Aż zakończy każdy dzień. Chwal Adonai. Cały Kościół wielbi Cię, z aniołami daje cześć. Thank you.
widziałem potężnego anioła wstępującego z nieba, odzianego w obłok, a tęczą okolonego wokół głowy jego, którego oblicze jaśniało jak słońce, nogi zaś jego były jak słupy ognia. A w ręku swoim miał otwartą książeczkę, i usłyszałem głos, który mówił do mnie z nieba. Idź, weź tę księgę otwartą, którą ma w ręku anioł stojący na morzu i na lądzie. Podszedłem wtedy do anioła i powiedziałem mu, by mi dał książeczkę. A on rzecze do mnie, weź i zjedz ją. Gorzkością napełni żołądek twój, lecz w ustach twoich będzie słodka jak miód. Wziąłem więc książeczkę z ręki anioła i zjadłem ją. I była w ustach moich jak słodki miód. A gdy ją zjadłem, żołądek mój pełen był gorzkości. I powiedziano mi, musisz znowu prorokować o wielu ludach i narodach i językach i królach. Jeśli chcesz, aby jeszcze bardziej twój wpływ rozpościerał się, to jedz. Jedz. Sam baranka, sam baranka dałeś, by nie zginął Abrahama syn. Tyś potężną ręką swą może zmienić w suchy ląd. Gdy wygnaniec modlił się, tyś Bogiem był, co serce zna. Ty mocą swą wyzwalasz dzieci swe. Jedźcie! Jedźcie! Jedźcie i prorokujcie i uwalniajcie słowo do narodów. Jedźcie, prorokujcie i jedźcie słowo. Jedźcie, jedźcie. Niech narody was słyszą. Niech słyszą was narody. Niech słyszą was narody. Niech słyszą was. Niech słyszą was narody. Niech słyszą was narody. Niech słyszą was narody. Niech słyszą was, niech słowo przenika przez was. Niech będzie gorzkość w twoim żołądku według ciała, a słodycz Ewangelii płynie z twojego ducha. Jedźcie, jedźcie. Że siła przekazu tego Kościoła będzie jeszcze większa niż dotychczas. W słowie proroczym, w słowie wiedzy, w słowie mądrości, w słowie ewangelicznego przekazu. Przez imię Jezus. Przez imię Jezus. Haka to kora lapa kataka jaralara prajs. Halleluja! Niech to wypełni ludzi. Ojcze, my prorokujemy tym, Ojcze. My jesteśmy pełni słowa i posłani do narodu. Pełni słowa. Wywyższamy imię Twe. Więcej, więcej. Wiele lat mówiłem nam, Mesjasz, a bliski jest. Lecz nikt pojąć nie mógł, że
mizernym kształcie zjawi się w słowie Twym zawarty plan. Niewielu wciąż zrozumieć chce posłuszny słowom Tym. W kruchym ciele zszedł Bóg Syn. El Shaddai, El Shaddai. Niech głoszą Ewangelię Ojcze. Niech prorokują. Niech uwalniają moc. Imienia mocą wiecznie twarz. El Shaddai, El Shaddai. Niech ich nogi będą silne. Mogący Jahwe nasz. Niech ich ręce będą silne. O El Shaddai. Niech ich oczy i uszy będą czujne. El Shaddai, El Shaddai. Niech ich serca zawsze będą otwarte na ginący świat. Niech nie zabraknie Twojego słowa na ich językach. Niech nie zabraknie mocy w ich życiu, Ojcze. Według słowa Twojego. Błogosławiony Ojcze. Wiele lat. Że czas. Lecz nikt bojąc się mógł, że w mizernym kształcie zjawi się w słowie Twym zawarty plan. Niewielu wciąż zrozumieć chce posłuszny słowom Twym. W kruchym ciele zszedł Bóg. My Lord, my hero. El Shaddai, El Shaddai, El Elyonah Adonai. Wieki płynął Tyś ten sam. Imienia mocą wiesz. El Shaddai, El Shaddai,
wiecznie trwać. El Shaddai, El Shaddai, wszechmogący Jahwe nasz, wywyższamy imię Twe, El Shaddai. Halleluja. Ty nas ukorzeniłeś do Ducha Świętego. Ukorzeniłeś nas. Uwielbiam Cię. Że jesteśmy mocno wrośnięci w Ciebie. I ogłaszam, że każdy człowiek w kościele i w zespole ma mocne korzenie, głęboko wrośnięte w Chrystusa. I ogłaszam, że każdy człowiek w kościele i zespole to człowiek niezachwiany. Niezachwiany w wierze w Jezusa Chrystusa. Niezachwiany w wierze w prawdę. Uwielbiam Cię, Boże, za to, że wkorzeniłeś tak głęboko wszystkich nas. Że wydajemy silne drzewa. Wypuszczamy silne drzewa. Z obfitym owocem. Uwielbiam Cię za to. Dziękuj Mu za to, że jesteś silnie wkorzeniony. Że jesteś silnie zakorzenionym drzewem. Serc naszych płynie Tobie. Uwielbiamy Cię za to. Tobie Ojcze, Tobie Ojcze, Tobie Ojcze. Uwielbienie serc naszych płynie Tobie. Tobie Ojcze, Tobie Ojcze, Tobie Ojcze. Uwielbienie serc naszych płynie Tobie, Tobie Ojcze, Tobie Ojcze, Tobie Ojcze. Uwielbienie serc naszych płynie Tobie, Tobie Ojcze, Tobie Ojcze, Tobie Ojcze. Uwielbienie serc naszych płynie Tobie, Tobie Ojcze, Tobie Ojcze, Tobie Ojcze. Uwielbienie serc naszych płynie Tobie, Tobie Ojcze, Tobie Ojcze, Tobie Ojcze. Uwielbienie serc naszych płynie Tobie, Tobie Ojcze, Tobie Ojcze, Tobie Ojcze. Uwielbienie serc naszych płynie Tobie, Tobie Ojcze, Tobie Ojcze, Tobie Ojcze. Uwielbienie serc naszych płynie Tobie, Tobie Ojcze, Tobie Ojcze, Tobie Ojcze. Uwielbienie serc naszych płynie Tobie, Tobie Ojcze, Tobie Ojcze, Tobie Ojcze. Uwielbienie serc naszych płynie Tobie, Tobie Ojcze, Tobie Ojcze, Tobie Ojcze. Uwielbienie serc naszych płynie Tobie, Tobie Ojcze, Tobie Ojcze. Nasz płynie Tobie, Tobie Ojcze, Tobie Ojcze, Tobie Ojcze. Uwielbienie serc naszych płynie Tobie, Tobie Ojcze, Tobie Ojcze, Tobie Ojcze. Uwielbienie serc naszych płynie Tobie.
się płynie w niebie. Tobie Ojcze, Tobie Ojcze, Tobie Ojcze. Uwielbienie serca naszych płynie w Tobie. Tobie Ojcze, Tobie Ojcze, Tobie Ojcze. Naszych płynie Tobie, Tobie Ojcze, Tobie Ojcze, Tobie Ojcze. Uwielbienie serc naszych płynie Tobie, Tobie Ojcze, Tobie Ojcze, Tobie Ojcze. Uwielbienie serc naszych płynie Tobie, Tobie Ojcze, Tobie Ojcze, Tobie Ojcze. Uwielbienie serc naszych płynie Tobie, Tobie Ojcze, Tobie Ojcze, Tobie Ojcze. Tobie Ojcze, za Twoją dobroć, Tobie Ojcze, Twoją wierność, Tobie Ojcze, za Twoje światło, za to, że niczego nam nie brakuje, za to, że wszystkiego mamy pod dostatkiem, za to, że jesteśmy zdrowi i silni, że nasze dusze są zdrowe i silne. Uwielbiam Cię, Boże, za to, że mamy spokój wewnętrzny, że mamy przychylność ludzi. Uwielbiam Cię, Ojcze, że mamy wytrwałość w swoich duszach. Uwielbiam Cię, że choroby nas nie dotykają, że mamy coraz więcej pieniędzy. Uwielbiam Cię, Ojcze, za to, że mamy coraz większy wpływ na ludzi. Uwielbiam Cię, Ojcze, że coraz głębiej wchodzimy w ten świat, aby ratować zgubione dusze. Uwielbiam Cię, Ojcze, że Twoi aniołowie są z nami i nas chronią każdego dnia i każdej nocy. Dziękuję Ci, Boże nasz. Uwielbiam Cię za to. Uwielbiam Cię, że nasze słowo jest jak miecz, jak młot, jak śnieg, jak deszcz. Uwielbiam Cię, Ojcze, za to, że mówisz przez nas do tego zgubionego świata, że mówisz przez nas do śpiącego Kościoła. Uwielbiam Cię, Boże. Że możemy kochać. Uwielbiam Cię, Ojcze. Halleluja. Przed tronem Twoim stoję, potrzebuję Cię. Ojcze, ja uwielbiam Cię,
kocham Cię. Przed tronem Twoim stoję, przez Jezusa krew. Ojcze, ja uwielbiam Cię, potrzebuję Cię. Jesteś moim Bogiem, ufam słowa Twe. Z Tobą wszystko mogę. Bardzo kocham Cię. Ja uwielbiam
Boże mocy, majestatu, ja uwielbiam święte imię Twe. Boże mocy, majestatu, ja uwielbiam święte imię Twe. Boże mocy, majestatu, Boże mocy, Thank you.
Boże mocy, majestatu, uwielbiamy Cię. Uwielbiamy Cię, uwielbiamy Cię. Halleluja. Uwielbiamy Cię. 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 Halleluja. Uwielbiamy Cię.
uwielbiamy Cię, uwielbiamy Cię. Holy Spirit, Lord, uwielbiamy Cię, uwielbiamy Cię, uwielbiamy Cię. Uwielbiamy Cię, uwielbiamy Cię, uwielbiamy Cię. Uzdrowienia albo uwolnienia, wyjdź do przodu, proszę. Każdy, kto potrzebuje, proszę, wychodźcie. Ustawcie się, proszę. Ewangeliści, podchodźcie do nich, módlcie się o nich. Ojcze, niech się dzieje zgodnie z ich wiarą. Uwalniamy teraz moc w ciała. Uwalniamy moc w duszy. Opieramy się na Twoim Słowie, Jezus, że w Twoich ranach i sińcach jest uzdrowienie nasze, naszych ciał i naszych dusz. Przeklinamy wszelkie choroby i wszelkie niemoce w ludziach. Choroby i niemocy odchodzicie teraz od dusz i ciał przez imię Jezus. Przez imię Jezus. Wszelkie demoniczne siły odchodzicie od ciał i od umysłów przez imię Jezus. Przez krew Jezusa, przez moc Ewangelii, przez Jego śmierć i zmartwychwstanie. Zdrowie w ciałach, zdrowie w duszach, zdrowie w emocjach. Zdrowie, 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 zdrowie i siła. Zdrowie i siła, zdrowie i siła. Elohej numara laranarana w duszach i w ciałach. Przez imię Jezus, przez moc Ewangelii, przez wymianę na krzyżu, przeklinamy wszelką chorobę, wszelką niemoc, wszelkiego demona. Ogłaszam, że żadna moc ciemności nie włada nad ludem Bożym. Szakoto rolodowo koto sojo rolorene mehenebrene synedres. Ogłaszam, że oni depczą po wężach i skorpionach i po całej potędze nieprzyjaciela i nic im nie jest. Ich ciała są zdrowe i silne. Ich siła odnawia się każdego dnia. Ich młodość odnawia się każdego dnia. Ich dusze są zdrowe i silne. Są pełne Słowa Bożego. Habada saka, nie mają nic wspólnego ze swoimi przodkami według ciała. Nie mają nic wspólnego z tym światem. Przez imię Jezus. Przez imię Jezus. Uwalniamy moc w tych ludzi. Moc. Diable, Ty jesteś nam posłuszny. Ty słuchasz naszych rozkazów, diable. Słuchasz naszych rozkazów, diable. Habata katarara praj, lele de Jesus. Jesus! Szola kata saka jara lara price. Siła do duszy, do ciał. Halleluja! Halleluja! Holy Spirit and the Lord and it is. Wszelkie choroby odchodzą od nich. Wszelkie niemoce odchodzą. Wszelkie strachy odchodzą. Ciała są mocne i silne. Przez imię Jezus. Każda moc ciemności wycofuje się. Każda moc ciemności się wycofuje. Przez imię Jezus.
Ty, który jesteś Świętym Duchem, wypełniasz duszę i ciała. Przez imię Jezus. Przez imię Jezus. Przez imię Jezus. Przez imię Jezus. O, la, siła do dusz i ciał. Siła. Ogłaszam, że żaden grzech nie ma władzy nad ludem Bożym. Żadna konsekwencja też nie ma. Przez imię Jezus. Diable, cofasz się. Cofasz się. Odchodzisz od dusz i ciał. Teraz każdy demonie. Przez imię Jezus. Przez imię Jezus. Przez imię Jezus. Hallelujah. Według wiary ludzi. Według wiary. Alleluja. Alleluja. Uwielbiamy Cię. Alleluja. Holy Jesus, the Lord, the Jesus. Ciała jesteście mocne, wszelkie choroby i niemoce odchodzą. Wszelkie duchy bunty odchodzicie przez imię Jezus. Wszelkie strachy odchodzicie przez imię Jezus. Wszelkie bóle i problemy w ciele. Jesteście przeklęte teraz przez imię Jezus. Ciała i dusze jesteście mocne i silne. Przez moc imienia Jezus. Przez moc imienia Jezus. Holy Spirit, Holy Spirit, uwielbiamy Cię. Holy Spirit, ja uwalniam moc Świętego Ducha w nią. Uwielbiamy Cię. Jej duszę i ciało. Ja ustanawiam odnowę w każdej części jej duszy i ciała. Przez imię Jezus. Przez imię Jezus. Ja ustanawiam mądrość Bożą dla niej. W imieniu Jezusa. Halleluja. Halleluja. Uwielbiamy Cię. Chrystus nie na darmo umarł i prawdziwie zmartwychwstał. Podziękuj Mu za to. Powiedz, wiem, że nie na darmo umarłeś i prawdziwie wstałeś z martwych w ciele. Jesteś moim Bogiem, Jezus, powiedz. Ty jesteś moim Bogiem. Moim Bogiem. Halleluja. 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 Holy Sender the Jesus. Moc Świętego Ducha do jej ciała i duszy. Przez imię Jezus. Przez moc Ewangelii Chrystusowej. Przez moc Ewangelii Chrystusowej. Przez moc Ewangelii Chrystusowej. Ja zrzucam z niej wszelki ciężar. Wszelki ciężar. Przez imię Jezus. Swoboda w myśleniu. Swoboda w odczuwaniu. Swoboda. Swoboda. Wycofujesz się, diable, z życia Bożego człowieka. W imieniu Jezusa. Ja torturuję Cię, diable. Ja przypominam Ci ból, który zadał Ci Chrystus, kiedy był w zaświatach przez 3 dni. W imieniu Jezusa. Szabakata kajarala tabakata samaralara. Okotoko yorolo repladana sana menesene lerededede Jesus. Ulakata sakajarane menededede Jesus. Jesus. Jesus, hello Lord, to the Lord. Halleluja. Halleluja. Powiedz, nie na darmo umarłeś i prawdziwie wstałeś z martwych w ciele. Diabeł się boi, kiedy człowiek tak myśli i tak mówi. Dla niego to jest ból.
Pamiętaj, Bóg pokochał człowieka i dla człowieka przyszedł na ziemię. Dla człowieka. Diabeł nie chciał jego miłości. Odrzucił tą miłość. A jest napisane, kto odrzuca prawo, ten zginie bez prawa. On odrzucił boskie prawo miłości. Dla niego nie ma żadnej litości. Dla diabła nie ma żadnego ratunku. Nie pomagaj mu, litując się nad nim. Powiedz, Święty Duchu, wzbudzaj we mnie nienawiść do diabła i demonów. Wzbudzaj to we mnie. Miłość Boża jest w Tobie. Dla każdego człowieka. Niech będzie i nienawiść Boża dla diabła i demonów. Miej w nienawiści jego dzieła, choroby, niemoce, nieszczęścia, biedę, śmierć. Miej w nienawiści. Wtedy będziesz skutecznie pomagał ludziom, skutecznie kochał. Nie okazuj mu litości. Okazuje się mu litość wtedy, kiedy pozwala mu się działać, pozwala mu się funkcjonować. Wtedy mu się okazuje litość. Trzeba być bezlitosnym dla niego. Halleluja. Uwielbiamy Cię. Siadajcie, przyjaciele. Uwielbiamy Cię. Uwielbiamy Cię. Uwielbiamy Cię. Uwielbiamy Cię. Uwielbiamy Cię. Uwielbiamy Cię, uwielbiamy Cię, uwielbiamy Cię. Halleluja. Czemu zestawiliśmy te krzesła na jedną stronę? Powód jest prosty. To jest proroczy gest. To jest proroczy gest. Mówiący o tym, czym jest zjednoczenie. I jak to jest ważne dla nas, jako dla Kościoła. Zjednoczenie z Bogiem i zjednoczenie z człowiekiem. Z Bogiem zjednoczyłeś się najpierw, kiedy narodziłeś się z Bożego Ducha, a pielęgnujesz to zjednoczenie, kiedy zgadzasz się z Jego prawdami. Bo kiedy nie zgadzasz się z nimi, to dusza twoja zapomina, że jesteś zjednoczony z Bogiem. Ona przestaje o tym pamiętać.
dalej jesteś z Nim zjednoczony. Ale dusza nie pamięta. I zachowuje się tak, jakby nie miała nic wspólnego z Bogiem. A kiedy jesteś zjednoczony z Bożymi prawdami, kiedy je szanujesz, realizujesz, wtedy dusza pamięta, a moc Boża płynie, moc ze zjednoczenia. Tylko wtedy. I to jest jeden biegun Bożej mocy, a drugi jest zjednoczenie z drugim człowiekiem w Kościele. Bóg chce, żebyście byli jednej myśli i jednego zdania. Jednej myśli i jednego zdania. Wiecie, jaka jest siła w jednomyślności? Siła w jednomyślności. I nad tym trzeba pracować. Nie tylko wierzyć w to samo, ale pracować nad tym, żeby ze sobą się zgadzać. Bo to są wspólnoty. Nie ma takiej opcji, aby wszystkie wspólnoty na świecie ze sobą się zgodziły. Wszystkie mają się zgadzać z Bogiem. Ale kiedy powstaje wspólnota, to jedność w tej wspólnocie nadaje jej potężną siłę. Jedność myśli i jedność zdania. Tak jak tutaj siedzisz, powiedz: Boże, zrobię ruch w swojej głowie. Będę jedno z innymi ludźmi. Jedno, tak jak nie byłem do tej pory. Pomóż mi, Duchu Święty, być jedno z innymi ludźmi. W tej wspólnocie, w tym zespole. Pomóż mi w tym, Duchu Święty, być jedno. Chodzi o moją głowę, Duchu Święty. Chcę jednakowo myśleć. Chcę w jednym kierunku myśleć. Nie chcę tworzyć wewnętrznych podziałów. On Ci pomoże, zobaczysz. Bo to jest Bóg zjednoczenia. To taki Bóg. On nie pociąga nigdy ludzi do zjednoczenia poza prawdą. Ale kiedy jest napisane dwóch lub trzech jest w Jego imieniu, czyli zgadza się z tą prawdą, to jest możliwe, aby była taka harmonia duchowa, że ludzie Ci powalą każdą przeciwność losu. Oni powalą to. Jest napisane, że jeden powali 1000, a dwóch 10 000. Nie 2000, ale 10 000. Oto siła w jedności myśli jednego zdania we wspólnocie. Oto siła. Rozumiecie?